Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. GRT kanalında haberlär, studiyada işleer Valentina Çoban. Kolvermenin en önemli temaları. Gelän dinnenmä günnerindä Komrat kasabasının yaşayannarı susuz kaldılar. Neylän bu baalıydı, kasabanın primariyasında annattılar. Uşakların günündä avtonomiyanın küçük yaşayannarına tatlılıkları hem dinnenmäk programayı hazırladılar. Gaydar küüyündä usta Georgiy Çelak taftadan türlü el işlerini yapêr. O anıldı kendi zanaatınnan. Başkana karşı dava işi büün Kişinövun Buykanı dolay davasında bakılsın lääzımdı, ama oturuş kirez ayın 12-sinä geçirildi. İyün ayın 3-ündä geçti dava oturuşu, angısında bakıldı Gagauziya başkanı için dava işi. Öncä haberlendi, ani dava yapısında bomba var, ama poliţiya uzmannarı açıkladılar, ani bu haber diildi aslı. Kablettik telefon danışmasını, angısında sölenilärdi, ani Buykanı dava yapısında bomba var. Poliţiya kurumunda bölä olaylara hazırdılar. Biz monitoringi yaptık. Dava yapının çalışannarı hem kalan insannar raat varınca dava kurumunda bulunsunnar, nışannanêr poliţiya haberindä. Poliţiya açıklêêr, ani kanuna görä cezalanêr o insannar, angıları diil aslı terrorizm olayları için haberlerlär. Hep büün dava kurumun yapının önündä toplandılar insannar, angıları Gagauziya başkanını Evgeniya Gutsulu tutturmaa geldilär. O danıştı onnara dava kurumundan çıktıynan. Судебное разбирательство будет продолжаться на 12 июня. Dava işi geçecek iyün ayın 12-sindä. Bän isteerim nışannamaa, ani benim advokatlarım yapêrlar hepsini, ki bu dava işini kapamaa, çünkü benim kabaatım yok. Данное уголовное дело было прекращено, так как нету состава преступления. Korupţiyaylan güreşmäk prokuraturasının haberindä nışannanêr, angı sebepä görä açıldı dava işi. Evgeniy Gutsul hem geçmiştä Şor politika partiyasının merkez aparatın sekretarini kabaatlı bulêrlar iki uurda: uzun zamanda finansladı seçim konkurentini, söleniler antikorupţiya prokuraturasının haberindä. Hep ölä belli ediler, ani kanuna karşı gidän kişi kabaatlı sayılmayacek, taa onun kabaatını dava bildirmeyincä. Gelän dava oturuşu iyünün 12-sindä geçirmää kararlandı. Tatyana Stavilova, Artöm Topal, GRT Haberlär. İyün ayın 1-indä Moldova devletin prezidenti Maya Sandu Moldova devletin genel prokuroru görevinä Munteanu İonun koyması için kararını imzaladı. Bu kandidaturayı prokurorlar üüsek nasaatı prezidentä verdi, haberleer prezidentin administraţiyası. Dinnenmäk günnerindä Komrat kasabasının yaşayannarı susuz kaldılar. Buna sebep olannarı açıklêêr benim kollegam Alöna Terzi. Dinnenmäk günnerindä su vermesinin durgudulması çok Maydan tarafında büük yaamurların yaamasınnan baalıydı. Burada bulunan su skvajinaları yaamur suyunnan doldular, nışannadı Komratın primar yardımcısı Stepan Kara. Cuma günü Komratta, bütün Gagauziyada da oldu büük yaamurlar. Oldular yaamurlar çok Maydan küüyündä dä, neredä bulunêrlar bizim Komratın 12 skvajinası, neredän biz kablederiz suyu da o erlerdän, da sora onu iştän yapêrız ona perekaçka Komrada. Bu büük yaamurdan sora bu 12 skvajinadan üç skvajina doldu yaamur suyunnan, hem dä su o skvajinalarda biraz kirlendi. Bu iştän biz gördük, ani Komratta birkaç gün gelärdi bizä bir kirli çamurlu su. Bölä olaylar Komratta siirek olêrlar. Büünkü günädän problemayı bitkiyädän çözmää savaşêrlar. Su kanalın personalı çıktı orayı da hemen bu işleri, hepsi bu işleri çözdülär da Komrada genä verdilär suyu. Üç skvajinadan iki skvajinayı onnar paklayabildilär da yakıştı, onnar bu skvajinaları ileri dooru koşsunnar da onnar kablesinnär suyu er altından. Bir skvajinada yandı nasos. Dün çok Maydana skvajinalara çıktı komissiya, angısına girdi su kanalın işçileri hem dä primariyadan komissiya. Neredä biz yaptık akt, ne lääzım orada diiştirmää. Büün diiştireceklär orada bir nasosu, koyaceklar eni nasosları, koyaceklar eni kabelleri orayı. Da bundan sora 12 skvajinada, 11 skvajina genä işleyeceklär. Herzaman orada 11 skvajinadan edi skvajina işleer, üç-dört skvajina bizdä herzaman durêr nicä rezerv gibi. Bu iştän bir skvajinadan olmayacek zorluk, ani Komrata olmayacek zorluk suylan Komratta. Su-Kanal durumun öndercilii durumu açıklamaa GRT kanalına istämedi. Kasabada suyu durgutmak yaşayannarı dalgalandırdı. Они среагировали моментально. То есть временно перекрыли, а потом... Onnar pek hızlı suyu durguttular, sora ama genä verdilär. Olmalı, işledilär geç vakıdadan. Bizdä herzaman var toplu su, onuştan problema olmadı. Колодец, поэтому не вижу никакого дискомфорта. Не смогли воспользоваться душем. Yıkanamadık raat, imää hazırlayamadık hem yoktu nicä içelim suyu. Ну и попить. En ilkin kirli su gidärdi, sora heptän süündürdülär. Sora işittik, ani rezervuar taşmış. Вода была. Su vardı, bir vakıda durguttular, ama zorluk olmadı. Небольшой. Но это не так страшно. Была вода, но ужасно мутная, болотистого даже цвета была вода. Su vardı, ama pek kirliydi. Var aylelär, angıları esap almamışlar da içmişlär dä bu suyu. Kim ama esap aldı, durguttu suyunu. А так, те, кто знал об этом, те, конечно, сразу же выключили воду. Stepan Karanış annadı, ani suyun süündürülmesi çekiler skvajinanın yaamur suyu dolmasından, ama yaşayannarın saalıına korkunç diil. Komratta, bütün Komratta var su büün. Bundan sora, açan skvajinaya düştü batak, hepsi Su-Kanalın rezervuarları da, onnar da kirlendilär. Bu iştän büün onnarı, hepsi bu rezervuarları yıkêrlar. Hlorkaylan onnarı geçeceklär, deyni öldürmää hepsi hastalıkları. İsteerim söleyim bizim Komratın yaşayannara, onnar düşünmesinnär, ani bu su kanalizaţiya suyunnan karışık, bu diil, bu yaamur suyu. Açan biz yapacez hepsi profilaktika işlerini, ondan sora biz verecez sanepidemstanţiya suyun analizlerini, deyni onnar versinnär kendi zaklüçeniyasını da sölesinnär, yakışêr mı bu suyu ileri dooru Komrada vermää ya da yakışmêêr. Komradın cümnä saalıı merkezin uzmannarı da bu durumu açıkladılar. Такую воду, конечно, нельзя использовать в бытовых целях, только можно для... Suyu lääzım kontrol etmää. Siz olmalı duydunuz, ani onnar dün hlorka da koydular. Su kirliydi. Onu, elbetki, imektä hem içmektä kullanmaa diil lääzım. Çünkü orada bataktan kaarä başka işlär dä olsunnar yakışêrlar. Ну и всё, что хотите, поэтому такую воду, конечно, нельзя пить. Primariyadan ışannadılar, ani kasabada kısa zamanda su peydalanacek. Yaşayannarın korkunçsuzluu için onu hlorkalayaceklar. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Valkaneş kasabasında iyün ayın 4-ündän 7-sinädän gaz olmayacek, haberleer erindeki primariya. Kasabada gaz sistemasının izmetçileri profilaktika işlerini geçireceklär. Rus Kiselä küüyünün yaşayannarı büün, iyün ayın 3-ündä, kurban yortularını nışannêêrlar. Yortuya deyni hazırlıklar yapıldılar. Uşaklara oyun zonası, parasız tatlılıklar hem başka ikramnar. Bundan kaarä meraklı konţert programası. Onda pay alacek anılmış muzıkacı İgor Kuçuk. Yortunun sonunda salüt olacek. Çadır muniţipiyasında kuruldu meraklı konţert programası. O uşakların yortusuna adalıydı. Taa geniştän açıklêêr benim kollegam Oleg Dulogla. Yok bir şey taa ii uşakların gülümselerindän hem mutluluktan onnarın suratlarında. Çadır muniţipiyasında bütün Çadır dolay uşaklarına deyni kuruldu unudulmaz yortulu programa. Parasız batutlar, attrakţionnar, konkurslar, masallı kahramannar, tatlılıklar, bunnar hepsi baaşışlandı büün uşaklara. Спасибо большое, то, что организовали эту программу. Büük saa ol hepsinä, kim yaptı bizä deyni bu programayı. Burada pek meraklı, batutlar var, parasız tatlılıklar. Bän hepsini pek beendim, nicä dä benim kafadarlarım. Очень много людей, но, в принципе, мне здесь нравится. Pek çok insan burada, ama bän beendim. İsteerim günü geçirmää şen hem meraklı. İsteerim Çadır kasabasını taa ii üürenmää. Çünkü bän yaşêêrım Komrat kasabasında. Beendim burasını. Я живу в Комрате, и мне тут очень понравилось. Я очень довольна, мне понравилось. Я даже не ожидала этого. Çok mutluyum. Beklämedim, ani bölä meraklı olacek. Saa ol hepsinä, kim yaptı bunu bizä. Bän en çok dondurmayı hem tatlı vatayı sevdim. En çok bu programada bän beendim oynamaa, atlamaa batutlarda. Bana pek meraklı geldi oynamaa gruppalarda «Konfetka». Bizim gruppa ölä называться olardı. Bän çok saa ol söleerim, kim организовать etti bu programmayı. Uşakların anaları hem bobaları hep ölä şükür ettilär yortunun kurucularını gözäl yortu için. Biz pek sevineriz, ani bu yortu pek büük nışannanêr bizim Çadırda. Pek beeneriz bölä oyunnarı uşaklara deyni, onnar da pek sevinerlär. Конечно же, мы должны уделять внимание нашим деткам, проводить Biz lääzım taa çok vakıt bizim uşakların yanında geçirelim. Büük saa ol yortunun kurucularına, ani verdilär bizä bölä bir kolaylık, bizim uşakların yanında olalım. Hepsi pek üüsek uurda geçti. Çok sevdik. Yortulu konţert, angısı adalıydı Halklararası uşakların koruma gününä, Gagauziya başkanı Evgeniy Guţul nışannadı, ani erli kuvetlär hepsini yapacek, herbir uşakta olsun mutlu küçüklük. Bän isteerim hepsi bizim uşaklara adamaa saalık, mutlu olsunnar, becerikli, üürencilär bütün yaz içindä dinnensinnär da eni kuvetlärlän eni üüretim yılını başlasınnar, sevindirsinnär kendi analarını, bobalarını. Biz hepsini yapacez, ani hepsi uşaklarda olsun mutlu küçüklük, ki soţial proektleri üüretim uurunda ilerlesin, hem bizim uşakları ileriyä dooru da, nicä dä şindi, parasız doyursunnar okullarda. Yortulu günün sonunda küçükleri hem büükleri sevindirdi kendi türkülerinnän Gagauziyanın anılmış çalgıcıları. Gagauziya başkanının yardımınnan Valkaneş kasabasında kuruldu uşaklara deyni unudulmaz yortulu programma. Oleg Duvogla, Leonid Arfunos, GRT Haberlär. Masal hem çizgi filmnerinin kahramannarı, şen oyunnar hem yarışlar. Bu türlü Komrat hem Valkaneş dolaylarının uşakları kendi yortularını nışannadılar. Yortulu programmayı onnara deyni hazırladılar Gagauziyarın Bakannık komiteti, primariyalar hem Uşak yaradıcılık evi Komratta. Доводил до мурашек меня и всех моих Sevinmelik, sevgi hem şennik. Bu soy var nasıl halklararası uşakların gününä adalı yortuları yazdırmaa. Uşaklara deyni Komradın orta meydanında meraklı programa hazırlanıldı. Onnar masallı atmosferaya düştülär. Праздником, наши любимые, дорогие! Yortunuz kutlu olsun, saygılı uşaklarımız. Siz bizim hodulluumuz, bizim geleceemiz. Sizin küçüklüünüz kısmetli olsun deyni biz bütün kuvetlän işleyecez. А во-вторых, чтобы у вас было счастливое детство. Будьте уверены. İnanınız, biz devletimiz ilerlesin deyni işleeriz. Gagauz eri ilerlesin isteeriz. Bu yakınnarda hepsinizi Gagauziya Lend kurumunun açılışına teklif edecez. Küçük uşakları yortuda türlü tatlılıklarlan ikram ettilär. Onnara deyni türlü attrakţionnar burada vardı. Мне очень понравился этот праздник, потому что дети Pek beendim yortuyu. Dondurma da pek tatlıydı. Ещё было очень вкусное мороженое. Gözäl yortu. Saa olsun herbiri. Мне сегодня очень понравился праздник. Beendim bu yortuyu. Üzümdä resimi dä beendim. Рисунок на лице. Komratta uşaklara deyni yortulu programayı hep ölä hazırladı Uşak yaradıcılık evi hem erindeki primariya, ki herbiri kendisini sevgili hem lääzımnı duysun. Uşak yaradıcılık evinin terbiedenneri türkü çaldılar hem oynadılar. Herbiri kendi becermeklerini hem talantını havezlän gösterdi. Kultura evinin yapısının önündä primariya yortuyu geçirdi. Uşaklar sevgili çizgi film kahramannarınnan oynadılar hem patredä çıktılar. Vardı tatlı ikramnar da. Valkaneşin meydanında da kalabalıktı. Küçük musaafirleri Mikki Maus hem Minni Maus karşıladılar. Я люблю этот праздник. Он Pek beenerim bu yortuyu. O her kerä şen geçer. Это веселье. Bu yortudan yaz başlêêr. Sevinerim. Bu yortuda uşaklar analarına, bobalarına duygularını açıkladılar. Я говорю спасибо им за Saa olsunnar anam hem bobam. Severim onnarı. Заботиться обо мне. Пришли на праздник, мы очень благодарны нашему Yortuya geldik. Saa olsun başkanımız, ani yardımcı olêr, ani uşaklarımızı sevindirer. Ko hepsi uşaklar saalıklı büüsünnär. Большое им спасибо и всем деткам здоровья, добра и мира. Yortumuz kutlu olsun. Avtonomiyanın kuvetlerinin temsilcileri Valkaneşä dä geldilär, yaşayannarı yortuylan kutlamaa deyni. Kutlêêrım sizi. Saalıınız kaavi olsun, iiliktä yaşayasınız. Yortuda insannarı Gagauziyanın estrada artistleri dä şennendirdilär. Valentina Çoban, Grigoriy Stavilov, Aleksandr Glekov, GRT Haberlär. Yakın 10 yıl Görgi Çelak Aydar küüyündän aaçtan ev avadannıklarını yapêr. Ustanın becerikliini açıklêêr benim kollegam Svetlana Dimitroglu. Görgi Çelak natural materiallarından kompoziţiyaları kuran usta. Aaçlardan dekor işleri ev interyerindä delikat görünerlär. Ustanın ellerinnän yapıldıı mallar diil sade gözellik. Onnar insannan ev çerçevesindä kullandıı avadannıklar. Ustalıklan Görgi Çelak yakın 10 yıla zanaatlanêr. Sofra, masa, te kök, ani kurumuşlar köklär çıkarêrım, getirerim evä, götürerim pilarama, paklêêrım burada, götürerim pilarama, yardırêrım onnarı. Sora yapêrım te, ne kök gider, ölä dä olêr canım, ani. Forması. Forması da. Bir başka stolı, raznıy stolı, nicä derevo, nicä bulêrım, ölä dä yapêrım. Bän pod zakaz işlämeerim, neçin bendä yok naşı insan isteyecek yapmaa, допустим. Evin dekoruna aaçtan yapılı masalar, skemnelär, tabretkalar, türlü elementlär, pençerä, ayna, resim dolayları, askılar tekrarlanmaz. Çünkü aacın forması, strukturası, rengi başkalanêrlar. İşlenilän natura malı türlü soy aaçlardan. И порода, допустим, софора, вязь, глядичи, груша дикая, допустим, где, если что-то это самое, bulasın bir erdä, o da gözäl struktura. Орех. Вот это всё орех, вот видите, какие. Hazır malı Görgi Çelak çardak altında tutêr. Burası sergi gibidir. Gezintiyi usta geçirip, var olan işlärlän tanıştırdı. Sofra, skameyka te yapêrım. İnsan var alêr say sofrayı, var alêr say skameyka. İli alêrlar komplekt, yani sekiz tä, 10 skameykalan da var nicä. Ne kadar isteyecek adam, o kadar yapêrsın zakazın içindä. Bu komplekt transformer. Nu, deyim nicä, походный, nasıl te, o складываться olêr, toplanêr, te masada hep ölä. Natura koloriti evin yaşamasını aydınnıklan hem güneş şafkınnan doldurêr. Aaçlar resimneri dekorlu natural mallarında, bu o ne büünkü yaşamakta yakın insana. Küü stili odundan dekorlarınnan interyerä ilin yazdırılêrlar. Görgi Çelak sevgili işini ilerledecek, çünkü onnan yaşêêr. Programanın sonunda hava durumu için. Gagauziyada bekleniler az bulutlu hava, yaacek yaamur. Lüzgär poyraz gündüz tarafından 5-9 metra sekundta esecek. Hava temperaturası Komratta gündüz kuracek 31 gradus sıcak, gecä 20 gradus sıcak olacek. Çadırda gündüz 31 gradus sıcak, gecä 19 gradus sıcak olacek. Valkaneş kasabasında gündüz 31 gradus sıcak olacek, gündüz 20 gradus sıfırdan yukarı. Böläydi hepsi haberlär bu saada kadar. Sizin var kolayınız okumaa hem siiretmää bizim haberlerimizi GRT.MD saytımızda, hep ölä Facebook hem YouTube sayfalarımızda. Biz sizä deeriz, kalınız saalıcaklan hem gelän buluşmalaradan GRT kanalında.